ʻOku talitali lelei ʻa e houʻeiki pea mo e Tonga kotoa pē mo meʻa, pea mo e ngaahi tapa ʻo e ʻOku ou kole ke u fakatulou ki he tala ʻo e fonua, pea pehē ki he lotu mo e ako, kae ʻatā ke hoko atu ʻetau polokalama ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, ʻoku ʻiloa ko e Tātālanga Helepa ʻo Loʻau, ko e Dialogue in the Oasis of Loʻau. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu hangē ko e fakahohaʻa naʻa ku fai ʻanenai, ka ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakatapu ki he kelekele mo e fonua ʻo e kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal, pea mo e Ngambri Kenipela ni, pea Maʻananga Kenipela ni, ʻoku ou fakahohaʻa atu mei ai, pea pehē ki he Talaku ʻi he New South Wales ʻi Senē, ʻoku ʻi ai ʻa e fakaafe ki he pongipongi ni, Lehāpoto pe ko Viliami ʻAtelea Afeaki, mei he Maʻananga ʻi Tonga, pea mo Kauhalaʻuta ka ʻoku ne lolotonga ʻi he Maʻananga Senē. ʻOku ou fakatulou atu hē ki he houʻeiki kotoa pē ʻoku meʻa, kae ʻumaʻā foki e kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule mo e ngaahi haʻa kotoa pē, kae ʻumaʻā e kau taki lotu ʻa e Tonga kotoa pē mei he tapa ʻo e kolope ʻoku mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama Tātālanga Helepa Loʻau, ko ʻetau kaveinga, ko e puleʻanga fakatuʻi mo e hoko mai ʻa e faʻunga fakatuʻi, ko e hoko mai mei langi, ko e kaveinga ia ʻa Lehāpoto, pea ʻoku ou talitali lelei ʻa Lehāpoto ki Maʻananga Senē. Lehāpoto, he ʻikai te u toe fakalōloa, ka te u ʻoatu kiate koe, pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he maʻu faingamālie ko eni kae tuku atu pea ta toki hokohoko atu ai pē. Mālō. Mālō. Fakatapu, ʻoku ke ʻosi. Tuʻu mai pē ki he faingamālie ni. ʻA te u fakapapālangi ki he tuʻu ʻeku toe ʻeiki no. Ki he houʻeiki Falefā. Kiate koe Palōfesa. ʻA te fakatapu makehe kiate koe. Kae ʻumaʻā e Haʻa Loʻau, pea mo e ʻUnivēsiti Loʻau. Kae ʻumaʻā foki e Tonga ʻoku nau meʻa mai ʻi heʻeta polokalama ko eni. ʻAmanaki fai atu ai ki Kae te mo kaveinga foki. Ko e fokotuʻutuʻu ʻa e Tuʻi ʻo Tonga ʻi Langi. ʻA ia, ko e talanoa pē, ko e feinga pē ke fakamamafaʻi ʻa e kehekehe ʻo e fokotuʻutuʻu mei langi. ʻA ia ko e tuʻi ia pē ko langi ko e mei hono ʻao. Ko e haʻa ʻOtua ē. Ke kiʻi fakakehekehe pē ʻa e fokotuʻutuʻu mei langi mo e fokotuʻutuʻu ʻi maama. Mālie. ʻA ia ko maama ko e fokotuʻutuʻu ʻe he kakai. ʻA ia ʻoku mahino ʻa e poini, kapau ʻe fokotuʻutuʻu ʻi langi, talanoa ʻe haʻa ʻOtua. Kapau ʻe fokotuʻutuʻu pē ʻi maama, talanoa tautolu ʻe he kakai pē. Ko e fakaʻamu pē ke fai pē ha kiʻi talanoa, kau ki he meʻa pē, pea ko e hangē ko e fakatotolo ka fai mai pē Palōfesa ʻi he Maʻananga ʻi Tonga. Fatongia kau matāpule ne tuku mai mei he kau Falefā. Pea ko e ʻuhinga e talanoa, ko e haʻa tuʻi naʻe kamata mei ʻAhoʻeitu. Pea naʻe fokotuʻutuʻu mei langi, mei heʻenau tangataʻeiki mo e pea ʻohifo leva. ʻA ia ko Tangaloa ia, Tangaloa ʻe Tumatupu. ʻOhifo leva ko e toko nima ko ē ki maama, sika haʻa ʻAhoʻeitu. Kae taki pē, ko e lahi taha ko Talafale. ʻA ia ko e talanoa mahino eni ʻoku ʻosi lahi pē ngaahi tohi mo e ngaahi talanoa ki ai. Ka ko e kiʻi fie huluhulu pē, ʻe mahino, ʻa e kei tuʻu talu mei ʻAhoʻeitu ʻo aʻu mai kia Tupou Ono he kuonga ni he taimi. ʻA ia, ko e anga ia e fakaanga e feinga ke talanoa fakalūkufua pē. Talanoa fua pē. Ke ʻuhinga, ke tō holo pē anga ko ē, ʻeku tuku feinga, ke ne hanga ʻo mahuʻinga ʻa e fokotuʻutuʻu mei langi. ʻA temokāti, pe ko e kominiusi, ngaahi pule kehekehe. Ko e tautolu ko ē ʻi Tonga, tau kei puleʻanga fakatuʻi. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ke u nau fakakaukau ki he foʻi kaveinga mahuʻinga ko eni. Pea tō maʻamaʻa pē he taimi ni. ʻA ia ʻetau sio ia, ka ke tau sio ko ē ki māmani he taimi ni.